Rimchaksoa ripengrang, sangsata ia gitalgipa video-na dakemna ripengrang da·alde an·chingde reaction ka·na gita amtaienga. Da·alde on·tisa kusi ong·aniko ka·dinganiko reaction ka·genmo ripengrang, dakemna mijalo minisalo an·ching skidapani donggipa video-rangko reaction ka·angachim, niangachim, jeko angachim mo ripengrang. Niangachim dakemna da·alde an·ching dingtangmancha on·tisa ka·dingani donggipako an·ching reaction ka·taina. Mainanoba skulo class ra·genchim ong·oba ka·dingataniko aganroja ong·ode, arataia ba mo bi·sarangara. Jekai giljao skigenchim ong·oba golpo aganroemna ka·dingatja ong·ode, skigipa ka·dingatja ong·ode, arataia. Uni gimin ripengrang changsata ia video-de angaba ka·dingani donggipa video-ko ra·baenga. Man·a dipet ka·dingatna joton hoina asa. Dibangani ka·dingatande changari changjani ripengrang. Jeba ong·china man·a dipet ka·dingatanina aro man·a dipet iani gimin an·ching ia video-ko nianganina ga·suama ga·suja mo ripengrang. Ga·su ong·genchimode na·songba like ka·na gita gualnabe aro re·angemna nibo video-ni description-o anga link on·atgen, original video-ni link-ko aro na·songba ma·ba ma·siengen mo ripengrang. Monika singer-ni git ong·a, MB bon·pila nang·ko nikona. Net kal·osa, Facebook, WhatsApp kal·osa, video niosa MB-de bon·achim da·ora mandeko nikomangmangon MB bon·pila nang mo ripengrang. Haida biaba research ka·na gita nangba mandema ma robot sama ninina ia video mai ong·gen mo ripengrang. Banoba shopping ka·ani ong·katbaengakon mo, banoba shopping ka·ani ong·katbaengakon. Ga·sugipa showroom-rango napemna ong·katbaengakon bisong, 40% sale nibo, buy one get one free-ko nangsinchia. Skulo napatong bia muchi mucharana, nina. Bini ex-ana. Kasongan da·ode 4G. 5G sa ong·kajokchimoba chanchia, 5G ong·kajokmo? 4G chasong ong·jajokon, 5G chasong chajokon da·ode. MB. Nikomangman MB bon·angpilana. Ayo, maiko dake agangense ripengrang. Gitrango knarikani gitade ripengrang, nikomangman MB bon·angpilana. Mai dakesa nikomangmara MB bon·angpila angade chanchia sokjaenjok, na·songara mai dake chanchia aro mai dake ma·sia, mai dake nikora MB bon·ang na·song ma·sia ong·ode comment ka·emna agane tene mo ripengrang, comment ka·emna agane tebo angaba ma·sina sikpaenga, mai dake MB bon·anga ia ara, bini ex-ko nikora MB bon·angpilana. Maikesa bira research ka·na nanggipaba ong·ja, maikgipaba ong·ja, ma photo watpepetako nikesa bira MB bon·atama download ka·pepetesa uko ma·sina gita man·ja, jeba ong·china video-ko play ka·ataniko namo. Iasaba togiso dakaengamo. Try ka·eniko namengana. Gale watjawa gipin me·chiknade. MB, MB, nangni bon·pila. Nikomangman MB bon·pilana, skode rimde rimbanga da·nang mo. Aroba ring·enga maike agangen. 4G-ni ABCD FG maikana, 4G-ni chasong sa ring·enga. Iba anga chanchia 5G chasong sajokon ia demo. Bia lyrics sari sertakon anga chanchia. Ia chasongde, on·tisa 5G chasong sasa nikamo. EFG, chasongan da·ode 5G. Golpona santi OG, ABCDEFG. Ga·supile, chokale chokataia mamo mo, mande jinmarang ong·a. Anga chanchia Bangal muri maiba dakan bridge inbakon mo iara. Uni chokgipara ma dingtangsa mangani ma·sija nikama nikpakuja Bangal muri inbakoba. Ne, ripengrang video-de bon·ade bon·kuja niba, an·ching nijanajok video-kode mo ripengrang. Dakemna gitko knarikani gitade bini ex dan na iara bia skul re·mitingo ka·achimna. Da·ode chanchia, anga chanchia graduate-rang ong·jokon, haida master-rang dakenaba dongjok da·ode. Uno mitingara haida cholijaknaba donga, miasa demo. Uni gimin bia watakonjam diba da·ode, bide ka·sa naplenga hana. Heartbreak ong·aiga nokna maiakana, me·chikgipanade watjaona try ka·nina amkuengana bia. Mai dake agangen. Nina, an·chingde madi ma·sijajok indiba, biade man·genma man·jama, ia me·chikkode madi ma·sijajok indiba, re·angbo video-ni description-o link-ko on·atgen anga, video-ko bon·e nibo, bia me·asara kora, bia me·iara, man·pilama man·kilja, na·song nikna gita man·gen, video-ni description-o anga link-ko on·atgen, nibo, nimana ong·ode, changsatai ang baksa nina, na·simko mitela, bang·e reaction ka·na chanjangenchim ong·oba, ia video-na namnikama namja comment ka·na gita gualnabe, namnikenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe, gital ong·a subscribe ka·na gita gualnabe. Next video anga man·a dipet na·songna ga·subatgipa ra·bana jotton ka·gen. Jekon agangenchim ong·ode skip ka·e donggipa video-ko ra·bana jotton ka·atgen. Ia video-de iasan ripengrang sakantikon mitelamo.